Davide Deiana, 10 euro e bicchiere di vino.